What happened? Easy. Easy. It's all right. Tol dji, abun du vuh. Hey, don't be afraid. I'm not gonna hurt you. I just wanted to make sure that you were okay. You don't often see people around here. Thank you. It could have been better, but at least I didn't break my neck. What is wrong with this forest? Why did my horse get scared of it? This place is the Witch Forest. Local folks are terrified of it for good reason. There's just something about it. It has an air of death. Did a wagon pass here? Did you see which way it went? That way. You better not go there. Judging from my observations, the further you stay from the witches, the better off you'll be. They took my brother. I have to help him. Brother? Is your brother a werewolf in a cage? The wagon brought him into the forest, but it left without him. I suppose he is still there. I'll be careful. I must find my brother. Thank you. You helped me a lot. Is it Ulf? So he is in this forest, and he's still alive. I must find him quickly. So, jetzt muss ich mein Bruder finden. Ich hätt gemoant, das is mein Vater. Ja, gut. Da hammer en Korkenzieher. Un das is e Zündhölzel. Da liegt was drin, gell? Da kummen mer noch net unni. Scheiße. En Rätsel. Mit dem Korkenzieher gegen die Dornen? Net, gell? Die Nummer zieht net. Da is jedes Klump. Das findt mer schon. Ja, pass auf, es geht da hinten und da hinten. Wie schaut da drinnen aus? Nest. En Runenstein. Einer von viere. Der Mechanismus. Geht noch net ganz. Stone of Dream. I need a key, natürlich. Ich mein, bei den Wimmelbild-Adventures suchst dauernd en Schlüssel. So, da gibt's auch noch en Rätsel. En gepflegtes, aber mir fehlen die Steine. Die können doch net. Scheiße. Finden mer die Objekte? Steine brauch ich. Wie schaut da hinten aus? Pass auf, da komm ich zurück. Und da gibt's noch zwei weitere Wege. Ja, lieber gut. Ende, gibt da nix. Wie schaut denn da hinten aus? So, da gibt dann drei Wege, sag mal. Da is aa nix. Toll, schön. Wird da gar nix geboten. Also Sackgassen. Aha, das is aber richtig. Help! Somebody! I'm here! Down below! Dem Kind helfe, ja, so mal. Da bin ich doch. Pass auf, unter den Stoa liegt was, aber, wart einmal. Mit dem Stick. Jawohl. So, das war der zweite Amboss. Es frisst Insekten. Haben wir grad keine dabei. So, da gibt's ein weiteres Rätsel. Aber da fehlt mir was, fehlt denn da? Amboss? Nee, gut. Vielleicht die Stoaner. What are those creepers? They pounced on me when I got too close. I better stay away from them. Ja, Baby, keine Panik. So, da haben wir einen toten Wandersmann. Aha, der Amboss. So, und da kriegen wir dann einen Hammerkopf. Und die Zang. Noch mehr? Net, gell? Ein Gebeil oder keinen? Warte mal, da warten die Käfer. Die Käfer brauchen wir für die Pflanzen. Ja, is ja das so. Säbelzahntiger. Pass auf, die Box. Wo fällt man da wieder? Fällt mir da ein Hufeisen, kann das sein? Ja, pass auf, ich darf mal sagen, da sind wir fertig, oder? Fürs Erste. Mehr gibt nix. Ich mein, da war nix mehr. Das heißt, wir müssen jetzt zurück zum Lagerfeuer, ha? Darf ich sagen. Deckt euch mit der Zang. Da geht es. Stein Nummer 2. Du, wart emal, mit der Zang. Gehn ma do hinti. So, das war dann Stein Nummer 3. Dann fehlt mir grad der vierte. Der vierte Stein, wo war der? Der Griff, ja gut, den hab ich noch nicht. Da hat mir der Schlüssel gefehlt. Moment. Und bei dem Bengel brauch ich wahrscheinlich a Seil oder so. Du, wart emal, da hinten. Das Panel freischalten, was passiert dann? Weiß keine Sau, gell? Scheiß drauf. Ja, Buam, mir fehlt immer noch der Stein, gell? Was sagt denn die Hilfe? Da hin. Ach so, schön. Der Stein. Das Dumme is, mir fehlt noch einer. Da is noch nix gegangen. Da brauch ich die Käfer dafür. Ja, pass auf, er sagt da hinten. So, wart emal. Mit der Zang, hä? So, den hab ich jetzt den Zang gezogen. Aber für was brauch ich den Zahn? Da passt er nicht rein. Wart emal, da musst du a bissel rumprobieren. Wie schaut denn in der Höhle aus? Mit dem Zahn. Das war das Rädel, gell, mit die vier Stoaner. Ja gut, er sagt draußen, gell? Ah, so schön, mein Gott. Oh Gott, das is unlogisch. Mit dem Zahn die Liane abschneiden. Ja gut, kennen mer uns aus. Und jetzt wirf ich die Liane da oben, oder? Zu dem Bengel. Damit die rauskommt. Are you okay? How long have you been there? Who are you? You saved me! I think I'm okay. I'm Herbie, and I'm a Reductus. Have you seen a wagon around here? I saw it. It was carrying a witch. I fell into the pit because of her. The witch went to the clearing with the werewolf, but returned with the fruit. I decided to run away from her, but I stumbled on a root and fell in the hole. With the fruit? What kind of fruit? And what about the werewolf? Where is he now? So you don't know anything about the witch forest, do you? Witches often come to this glade. Terrible creepers grow there. They suck up all your life, all your energy, and turn it all into a fruit. And then the witches take them. I don't know what they are doing with those fruits, but somehow they prolong their life by using them. Probably because of that, they rule for so long and no one can stop them. You mean my brother is still on that clearing among the creepers? Yes, but most likely he can no longer be saved. I'm sorry. Why do you think so? How do you know all this? The druid who sheltered me told me. He knows everything about the forest and magical creatures. Let's go pay him a visit. We will go through the caves. Here, take this. It will help open the way to the druid's house. So, jetzt krieg ich den vierten Stor vom Herbie. Und dann muss ich das Haus vom Druiden öffnen. Aber gehen wir erstmal rätseln. Ja, pass auf, die Dinger kann ich dran gehen. Die Frage is grad, in welcher Reihenfolge? Also, ich schätz mal, das muss ich zusammenbringen, ha? Das in der Mitte. Ja, Mann. War halb so tragisch. Also, war noch nicht alles. Da muss ich drei Symbole zusammenbringen. Scheiße. Pass auf. Der Strich da. Kann der sein? Dann brauch ich das da. Und das da rum. Das passt ganz genau. Und Nummer 3. So, des war schun mal des do. Pass uff, de Bogen. Ja, wart emal. Den brauchen mer. Den do draußen brauchen mer, den Bogen. Seht des? Und wir haben's.